Salut zot tou seki pa konn mwa. Zordi nou pou fer enn ti ze, nou pou poz bann dimoun bann ti kestion. Enn sel kestion nou pou poz bann la, e nou pou gete komie dimoun malin parmi zot, ki zot dir piblik. Nou ale pale. Misie, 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 misie. Wi, wi, wi. Wi, wi. Mo ti kapav gagn enn ti moman avek ou? Wi, wi, sir. Wi, nou pe fer enn ti ze, nou pe poz bann dimoun bann kestion, wi, e lerla zot bizin reponn nou. Wi, wi. Ok, se enn kestion multiple choice, sa. Ah, multiple choice, ok, ok. Wi. Wi. Lerla ou bizin selekte swa A, swa B, swa C, swa D. Ok. Ou interese? Wi, wi, interese, wi. Ale, ok, savedir enn sel kestion nou ena pou poz ou. Ale, ok, wi. Ou interese la? Wi, interese, wi, wi, 100 %, wi. Parski sa pou al antie, antie, antie Moris sa. Wi. Dakor, ale. Nou premie kestion, enn sel kestion mintnan. Wi, wi. Wi. Ki fri ena enn sel lagrin? A, kiwi. B, grenad. C, pes. Ou D, melon do. Limon. Eh, misie, misie, pena limon ladan, misie. Mo pa kone, mwa. Sa, beze sa, misie. Kone de ou. Eh, patron, vinn la, vinn la, vinn la, problem la, ki sa? Oh, bonzour, bonzour, bonzour. Bonzour, misie. Bonzour, wi, ou kamarad dan enn bel problem, bel, bel problem. Mo poz enn kestion. Pa pe kone, pa pe kone. Ofet, nou pe fer enn ti quiz. Nou pe poz bann dimoun bann kestion, tousala. Wi. Zot bizin reponn nou. Enn ti kestion sinp sa, multiple choice. Me ou kamarad pa pe kone. Enn malin kouma li ete, li pa pe kone. Tro difisil, tro difisil. Be ou pe paret enpe pli malin ki li la. Enpe pli malin ki li la, wi, parski ou ena ou sakado tou avek ou la. Wi, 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 kot sa, ou pe al travay la? Wi, wi, mo travay, ou pe al leson. Ah wi. Be ale la. Savedir kestion la, li vreman sinp. Vreman sinp. Wi, wi. Ok la, se mwa, ou kamarad pe dir li difisil. Wi, wi, wi. Wi. Ah, be kouyon, li pa kone kot li sorti. Mo pa kone, mwa, parski mwa, mo travay, se zis poz kestion. Ale, poz mwa kestion, mo pena letan la, mwa. Savedir kestion la, li vreman sinp. Ki fri ena enn sel lagrin? Ok? Wi. A, kiwi. B, grenad. C, pes. Ou D, melon. Melon do. Wi. E, samem kestion to bizin apel mwa. Mwa, mo pa kone, tro difisil. E, atann, kiwi. Kiwi? Kiwi? Wi, kiwi, kiwi, misie? Wi. Kiwi? Kiwi, ou sir, sir, kiwi? Wi, sir, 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 le pa. Ah, be misie! Wi. Misie, be ou kouyon isi, misie. Wi, ou kouyon? Be ou kouyon? Ou dir mwa kouyon? Be ou kouyon? Dir mwa kouyon, kouyon. Be toulede kouyon. Dir mwa kouyon. Ayo, bann kouyon, mari problem sa. Boukou bate gagne akoz enn sinp ti kestion mo'nn poz zot. Bel bate mo'nn gagne. Latet kase partou, kase ar mwa. Bon, ale, bann zenes. Apre nou zwenn, drese, serye. Ha? Ha? Mwa? Mwa? Non, mwa, non, non, mwa, non, non, mwa. Ha? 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 Mwa, ale.